Sakantikoban an·tangtangni kamrangko galpile ia NPP party-ni meeting-ona re·baanina an·chingni candidate Pa Abdul Saleh aro an·chingni president Pa Maxwell aro pilak party committee-ni member-ni palo anga na·simang sakantikoban gisik ka·tong gimikchi anga mitelchengna kusi ong·a. Ripengrang, ia election-ni bidingo an·chingni Bajengdoba constituency-ni MLA nampeten bia detail-o mai miksonganio aro maiko chanchie an·ching ia election-o kamko ka·na nanga, bia na·simangna nampeten da·sio aganangaha. An·chingni candidate-ni ku·rangkoba na·simang knaaha. Haida mikkangko nijaode ku·rangko knae, bini kattarangko knaede, sawa gipin jat ine chanchigenchim. A·chikkukoba do·siktang gitan bide nampeten bide man·a. Da·alo Abdul Saleh-ni gimin anga dike aganna sikenga. Kema ka·aibo, anga bimingko mingaijok. Ong·jaode angade pangnan bikode mama inesa angade okama. Mama Saleh inesa. Maini gimin? Maina Mama Saleh bini skango Mohendraganj-o chakatna skangba chonmitingo atchuni nokon angni ma·gipako abi abi ra·e biade dal·baaha. Salantin Nogorpara songo angni ma·gipa, angni mama, dimsepagipa sagi aro gipin nokni manderang baksa bide melieming bide dal·baaha. Uni gimin da·alo A·chiknangni niam ritirangko, A·chik ku·sikko biade namen aganna changa aro ma·sia. Tribal manderangko, chong·motan an·chingni a·brini jatrangko maidake jakkalna nanga, maidake mande ra·na nanga, maidake golpona nanga. Mama Salehde chononin angni ma·gipa, angni atchu aro Nogorpara songni manderang baksa dal·baeming bia iarangko namen uia. Uni gimin da·alo anga sakki on·na sikenga. Haida gipin party-ni manderang re·bae politics kal·ama donga aro kal·enga. Maina an·ching gipin jatna on·gen, maina an·ching Bangalna on·gen ine da·alo politics kal·enga. Indiba Abdul Salehde haida gipin jat ong·naba donga. Indiba A·chik jatna, A·chik mandena ka·sagipa mande saksa ong·a. Bia da·sio bini speech-o aganengachim. Bia mamung saloba jat basija. Mohendraganj area-o A·chikrang bang·a. Kochurang, Hajongrang bang·a. Indiba da·alo ia manderangba Mama Salehko namniken changgittamna kingking biko continuously MLA seokaha. Ja·mano Mohendraganj-o reservation ong·ani a·sel, gipin jatrang chakatna man·jawa ingipa niam delimitation ka·ani a·sel, bia Mohendraganj-o chakatna man·jaha. Ong·jaode haida brigipa, bongagipa changba bia MLA man·genchim. Maina A·chikrangba, Hajongrangba, Kochurangba Mama Salehna namen ka·sachim, maina bia jakkalna changa, mande ra·na changa. Pilak jatrangnan bia namen ka·sa. Uni gimin Rajabalani public-naba anga aganna sikenga. Na·simang mamung jajrengani dongja. Anga namen ka·donga Mama Saleh ia re·baenggipa by-election-o na·simangni ka·sachi MLA-ko man·a ong·ode, bia pilak jatrangnan, pilak toromrangnan, bia apsan gadango pilakko done, pilaknan apsan dake ka·sagen aro kamko ka·gen ine anga uia. Aro bini baksa kam ka·na, bina dakchakna, bina support-ko on·na, Pilak gipin an·chingni party-ni MLA-rang donga. Aro anga Meghalayani Chief Minister ong·e, aro ia party-ni padot ong·e, angaba bina dakchake. Da·alo UDP party aro candidate da·alo re·baeming jatko ra·e bisong politics-ko kal·enga. Da·o candidate-ba aganaha. Jatni bimingo na·simangchiko bia 2013 bilsio vote-rangko man·angjok, MLA ong·aha. Na·simangni ka·saachi MLA man·ani ja·mano area-na mai development-ko on·jok na·simang uia. Mai namgniko man·aha? Election-ni somoiode jat, jat ine aganeming, A·chik jatni bimingo na·simangni vote-kode man·jok, indiba kam ka·ani somoiode gimaijok. Development-nade mamingkoba dakjaha. Aro ia election-oba apsan ong·gen. Election sokbajokode jatko gisik ra·gen. Da·o November 2 tarikni ja·manode jatko gualaignok. Jatna ka·saaniko gualaignok. Anga iako agano, anga darangkoba chonnikna aganjaenga. Haida bia ka·sanaba donga, ka·sajaonaba donga, ukode anga biko chonnikna anga aganja. Indiba da·alo an·chingni constitution, an·chingni India-ni democracy-o da·alo an·ching maiko miksonge an·ching vote-rangko on·enga, na·simang chanchetna nanggen. Ripengrang, da·alo 2 tarikona, ba 30 tarikona jatni bimingo vote-ko am·gen. Indiba election matchotjokode Bangal Ruriming, Hajongming, A·chikrang apsan dongna nangaigen, Rajabalo, bachianggen. Bangalrangko nangaigen. Rajabala bajarchi re·na nangaigen. Galna man·jawa an·ching. Indita bilsi, Captain Sangmani somoionin, P A Sangma sagini somoionin, A·chikrang, gipin jatrang, Hajongrang, Muslimrang, Hindurang, an·ching apsan toktome an·ching ku·monge janggi tangenga. Ian India, aro ian Garo Hills. Darangba an·tangni jatna ka·saja ine aganja. An·ching sakantian ka·sa. Anga an·tangba A·chik a·songna, A·chik jatna angaba namen rasongcha aro ka·sa. Indiba an·ching politically chancheta ong·ode, democratically an·ching chancheta ong·ode, an·ching development-ko nina nanggen. 2 tariko result ong·gen. Da·alo anga je manderangan janggona chakengachim, anga na·simangchi sing·na sikenga. 2 tarikni ja·mano jensalo janggo man·jawaha, maina man·teljawa, anga uia. Namen pitangonengjok. Plain area-ode vote dongsrangjaenga. Biko chonnika ong·jane. Indiba man·jawa. Aro janggode angniba ripeng. Angaba biko namen uia. Indita bilsi biming kam ka·jok. Andreas donga ino. Andreasba biko ma·sia. Indita bilsi biming kam ka·jok. Chonnikna i·baja. Indiba na·simangna ka·sae, na·simangna kakketko chinga aganenga. 2 tariko result ong·ani ja·mano jerangan da·alo janggona support ka·na chanchigachim, maiko dakgen? 2 tarikni ja·manoba jatko agane na·simang politics ka·genma? 2 tarikni ja·mande Chief Minister-ko sandiaignok. 2 tarikni ja·mande minister-ko sandiaignok. 2 tarikni ja·mansa, aiao an·chingde ramako nangachim ine agantaignok. 2 tarikni ja·mande, aiao chingde skul nokko nangachim ine na·simang gisik ra·taignok. Unigimin ia election-ara mai? Mainigimin an·ching election ong·atenga? Na·simang gualna nangja. Jatko kal·gen da·o politics. Jatni bimingo da·o vote-ko ra·gen. Jensalo man·jawaha, arara ong·aignok. An·ching development-ko nanga, ripengrang. An·ching rama jal·angrangko nanga. An·ching skul nokrangko nanga. Da·alo an·ching jatni bimingo ia election-ko an·ching bak ka·eming, A·chikrangko Bangalrangko bak ka·enba an·ching politics kal·ode, an·chingnan gimani ong·gen. A·chikrangnaba gimani ong·gen. Gipin jatrangnaba gimani ong·gen. Uni gimin iade democracy-sa, an·ching democracy-ko mikkango done, an·ching vote-rangko on·na, ine anga na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. Da·alo Pongseng Marak na·simangna, da·sio agananisim. Bini area-o, bini constituency-o election-na skang bang·a ramarang da·alo jekai Rajabalao galchipe dona. Mamung repair dongja. Mamung gital ramarangko tarija. Indakgipa obosta Bajengdoba constituency-oba ong·achim. Indiba ia bilsi 3 a·tani gisepo namen rakken da·alo MLA sap bia kam ka·aha. Aro da·alo bini kam ka·achi, Chief Minister-ni support-chi, India Meghalaya sorkarini tangka paisarangchi, da·alo 100% ine aganjaoba, 70-80% ramarangko bini area-o chinga da·alo matchote on·jok. Dingtang dingtang development scheme-rangko aro bini scheme-san ong·ja, bini area-san ong·ja. Haida ja·mano Siju Rongarani MLA banaba donga. Siju Rongarani MLA da·sio lecture on·engachim. Bini area-o, re·anggipa bilsi 3 a·tani gisepo, 150 crore-ni ramarangko, ia government ramarangko tarie on·jok. 150 crore-ni. Ukon bia aganengachim re·anggipa term-o, crore 10-ni ramakoba tarie on·ja. Indiba ia government, bilsi 3 a·tani gisepon, 120 crore-ni, 50-ni ramarangko da·alo tarie on·jok. Uni gimin ripengrang chinga development-ko on·na sika. Chinga kam ka·na sika. Indiba chingaba kam ka·na channel-ko nanga. Anga re·anggipa gitcham sianggipa MLA-ko anga chonnikade ong·ja. Indiba re·anggipa ia bilsi 3-ni a·tani gisepo haida opposition ong·ani gimin, kratcha·enga, kratcha·ema, ma kenen, angonade re·baja. Scheme-rangko am·naba re·baja. Ramarangni giminba complain ka·na re·baja. Da·alo MLA-rangan gisik nangjaode, angaba sani through kam ka·bo. Uni gimin channel-ko nanga government-ba. Da·alo NPP-ni MLA-rang salantirangni office-ona re·baenga. Aro re·bachangantian maiba scheme-kode bisongba man·angenga. Re·bagen, complain ka·gen, ayao boss, chingni ramade dongjaengjok. Manderangde complain ka·engjok ine aganjok, angaba gisik su·ja. Acha, badia ramachim iara, ine aganjokon, ia ramade de, chona. Unon bikkan sanction ka·taianga. Uni gimin MLA-ni kam namen important ong·a. Uni gimin ia area-naba na·simang development-ko ra·bana sika ong·ode, government-ko nina nanggen. Sorkarini ba sawa da·alo government-ko chalaenga, sawa chief minister, iako nieming na·simang vote-rangko on·jaode, na·simangna gimani ong·gen. Dal·gipa loss ong·gen. Uni gimin ripengrang, anga ma·sia, ia election namen dingtanggen. Aro ia election-o anga je biapchi re·angoba, manderang kusi ong·tokenga. Bang·a manderangan, jerangan re·anggipa election-rango NPP-na vote ka·jachim, ian pakde NPP-na vote ka·na miksongenga. Uni gimin anga namen kusi ong·a. Aro amaba amgen an·ching. Plain belt-oba an·ching majority-ko man·gen, aro hill-oba an·ching majority-ko man·gen, an·ching amgen ia election-o, uni gimin ka·dongaibo. Indiba ia politics kal·ako anga namnikja. Da·alo NPP-ko, ba an·chingni NPP-ni candidate-ko, gipin jat, gipin jat ine aganenga. Are ia party-ra sani party? Ia party-ko da·alo Khasi Hills-chi ba gipin state-rangchi ong·ode maiko aganenga, Garo party-sa iade ine aganskaenga NPP-ko. Indake an·chingko politics kal·skaenga. NPP-de national party-sa, indiba public-ni politics-ko na·simang niatbo. Ianora candidate-ko gipin jat ine aganenga, party-koba gipin party ine agana, gipin area-chi, gipin state-chi ong·ode, Garo party inesa aganskaenga. Uni gimin, iarangko na·simang chanchiatna nanggen. Politics kal·gipade kal·gen. Indiba na·simang sakantian rasong chaana nanga. Da·alo NPP party, je party-ko an·chingni pagipa PA Sangma bikotahachim, A·chik a·songo atchiachim. Da·alo ia party India gimikon number 8 position-o ge·chet da·alo national party donga. Ia ge·chet national party-oni an·chingni party NPP-ba national party ong·a. Ramram katta ong·ja. Unigimin ia NPP party-de an·chingni Garo Hills-oni a·bachengatgipa party ong·a. An·chingni NPP-ko tarigipaba an·chingni father P.A. Sangman iko tariaha, aro da·alo iko president ong·e, na·simangni depante Conrad Sangman da·aloba iko chalaenga. Unigimin ian Garo Hills-ni party. Aro da·alo North East-ni manderang iako ra·chake, da·alo ia North East gimikni party ong·jok, aro da·alo national level-ona sokbaha. Unigimin gipinrang re·baeming, haida party-ko chonniknaba donga, candidate-ko chonniknaba donga, indiba na·simang sakantian kusi ong·e rasong chaana nanga, da·alo na·simangni ba an·chingni Garo Hills-oni atchigipa party, da·alo North East gimikon gitjok, da·alo Meghalaya state-ko chalaenga, Manipur-o sorkario chinga bakko ra·paenga, Arunachal-o chinga bakko ra·paenga, Nagaland-o chingni MLA-rang donga, aro dingtang dingtang bakrango, India-ni bakrango, da·alo NPP party-ni unit-rang bang·a. Unigimin, anga bang·e somoiko ra·jawaha, anga namen kusi ong·a, maina na·simang sakantian da·alo party-na support ka·na miksongen, da·al ong·katbajok, aro ia party-ni ia meeting-oba na·simang bakko ra·paenga, indiba anga na·simangko mol·molna sikenga, gipinrangkoba rimbabo. Da·alo jerangan brange dongengachim, jerangan da·alo dingtange chanchiengachim, iarangna name ma·siatbo. Da·sio agana gita, da·alo ia jatni issue-ko 2 tarikona kal·gen. Indiba 2 tarikni ja·mande, an·chingde kamko nangtelaigen, development-ko nangtelaigen. Ripengrang, na·simang gisik ra·na nanggen. Anga iko an·tangko rasong on·e anga aganjaenga. Indiba da·alo India-ni constitution-o na·simang poraibo. MLA-ni aro MLA-rangkoba chonnikade ong·jane. Indiba MLA mane angaba MLA. MLA-ni bilara mai? Minister-ni bilara mai? Aro Chief Minister-ni bilara mai? Constitution-o iko gimikkon parake sea. Unigimin Chief Minister da·alo government-ni head ong·anigimin, skotong minister ong·anigimin, dingtang dingtang development-ko ra·bana 99% bil ba power Chief Minister-ni jakon ong·a. MLA-rang da·alo opposition ong·a ong·ode, haida crore 1 crore 2-ni MLA scheme-ko koros ka·na man·naba donga. Indiba Meghalaya sorkarini budget-de 15,000 crore-ni budget, 15,000 crores. Ia 15,000-ni crore-ni budget-ko sawa tangka paisarangko sualenga? Chief Minister sualenga. Chief Minister-sa PWD-ni budget-koba tarienga. Chief Minister-sa nang·ni Planning Department-ni, Health Department-ni, Education Department-ni budget-ko chinga tarienga. Unigimin Chief Minister badiaba area-o gital ramako on·na sika ong·ode, MLA on·na sikoba sikjaoba, Chief Minister bil donga. Unigimin ia bilko na·simang ma·sina nanggen, aro ia bilko na·simang jakkalna nanggen. Ia cholko na·simang ra·bo. Maina gimatgen? Da·alo Chief Minister-ni candidate-na na·simang vote-ko on·e biko MLA ong·ata ong·ode, mikkangchi na·simang direct Chief Minister-na re·baeming aganna man·gen. Chinga nang·ni aganako dakjok, chingnaba ramako tarie on·bo, chingnaba skul nokko on·bo ine na·simangba ka·dongen aganna man·gen. Unigimin ripengrang, anga botchote na·simang sakantiko dake mol·molna sikenga. Gipin party-rangni, gipin candidate-rangni politics kal·ako na·simang bebe ra·panabe. Na·simangko brangatna, da·alo ia jatni issue-ko bisong ra·baenga. Election ja·mande, na·simangko gualaigen. Mamung saloba problem ong·oba, darangba na·simangko nirokna i·bajawa. Indiba sorkaride dongaigen. Sorkaria nirokgen. Babangba dongaigen, babang nirokgen. Unigimin, na·simang ka·dongaibo. Ia re·baenggipa election, Abdul Saleh-ni election-san ong·ja. Ia election, NPP-ni election. Ia election, babangni election-ba ong·a. Unigimin anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga, 30 tariko. Hai an·ching record margin-chi an·chingni candidate Abdul Saleh-ko an·ching cheatna. Aro an·chingni Garo Hills aro Meghalaya State-ni pilak manderangna Gipinna an·ching message-ko on·na. Garo ong·jamaina, gipin jat ong·jamaina, an·ching apsanan, an·ching pilakan Garo Hills-ni mandesa. Unigimin, an·ching development-ko nanga, an·ching government baksa dongna nanggen, aro ia re·baenggipa election-o hai an·ching NPP-ni candidate Abdul Salehna, an·ching kitapni noksao vote-ko on·na ine an·ching sakantian ku·mongna, aro biko cheatna ine na·simang sakantikon ia somaini bako mol·mole, angni agananiko anga inon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol.